Sa mga pangyenot na bareta, lampas ang 2,000 pesos na kantidad ng illegal na droga na recover sa Camarines Norte. Target kan operasyon, arestado. 27 anyos na lalaki gadan kan makuryente sa Sorsogon. Kaso nin rabi sa Albay, padagos an paglangkaw. Pangwalong balay silangan sa Albay, pig-inaguraran sa nito. Asin bistuhon ang tao sa likod kan Wild Tuktok Adventure Philippines na mauwat malibot ang Pilipinas gamit ang tricycle. Maray na hapon, Miyerkules, huring aldaw sa bulan Maray na hapon, Miyerkules, huring aldaw sa bulan ni Mayo taong 2023. Unina ang mga baretang tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, lampas ang 2,000 pesos na kantidad ng illegal na droga na-recover sa operasyon sa Daet, Camarines Norte. Target sa operasyon, arestado. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Arestado kang pinagsararong puwersa kang PDEA Camarines Norte, PDEA Catanduanes asin Daet PNP. Ang drug maintainer ning sarong drug den sa Barangay 8 Daet Camarines Norte na si Benigno Duran E. Veras, mag-alas 3 kasudmang hapon Mayo 30. Sa impormasyon, napabakalan ni Vera ning pigtutubudan na siya buang nagserving pusher buyer sa nasambit na operasyon. Dangan digdi naman dagos na inaresto ang sospek. Apwer kay Veras, inaresto man kang otoridad, sinda Jessie Batcheler, Jaime Bon, Rosalie Rafael D. Asis, asin Angelica Brizuela E. Bolo, na naabutan man sa residensya ni Vera asin aligadong tulak maning illegal na droga. Hali sa region, particularly ining team nakatabang mi ning PDEA Catanduanes, may nagsumbong man sana sa enda and sa paagi mi bilang kami ang anion digdi sa area, kaming PDEA Catanduanes Norte, so nag-coordinate sa mo, pig-verify mi and na-find out mi na talagang he was really involved in illegal drug trade. Kaya po nag-abot sa punto na inoperate mi po siya. Pero wala man po siya duman sa mga dati na pigmo-monitor kan local PNP digdi. Na-recover sa posisyon kan mga sospek ang 15 pang pidasong plastic sa shaylaw ang pigtutubudan na shabu na may gabat na 15 gramo o 108,000 pesos ang street value. Apwera sa droga, may cash asin non-drug items man na nakuha sa mga sospechado. May bust operations sa Camarines Norte pero sa PDEA alone, nagkaigwa na kami kundi ako nasa sala. Ngunyan lang na first semester, igwa na kami siyam na anti-drug operations na conducted. Pagirumdum sana sa parte kang PDEA, siguro dahil sinda malingaw na ang mga otoridad, ang PDEA, ang PNP, yaon padagos na nagbabantay, nagmo-monitor, kaya ang pakiurunta sa enda, iwasan na ninda ini, pondohon na ninda para sa katununungan man kang bilog na probinsya digding sa muyang nasasakupan. Mientras tanto, sa datos kang ahensya, sa total na 282 na barangay sa sendang probinsya, 48 pang barangay digdi ang apektado pa ng illegal na droga. Sa presente, para mientras na nasa kustodiya ngunyan kang Daet MPS ang 5 sospek na naampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Kaso nin rabi sa Albay, padagos an paglangkaw. Detalye sa report ni May Arango.
Tulos na pinabakunahan nin anti-rabies vaccine ni Nanay Marivican Barangay Bitaano, Legazpi City, ang 10 anyos niyang aking babayi na nakagatin ayam kan nakaaging Sabado, Mayo 27. Sabi niya, nakahangos-hangosa na siya kan matudukan na nin anti-rabies ang sa iyang aki. Bakuda kaya karaw-karaw ang rabies, urog pang nakakagadan man ini. Adik man ako ta. Nahihiling ko baga dyan sa mga burbarita, sa TV, na may biglang na sarong kagat lang baga paminsan na nagagadan so nakakagat. Sa datos kang Barangay Bitaano, poon Enero sundungon niya na bulan, total na 15 individual na ang nakagatin ayam sa saindang lugar. 66 anyos digdi ang pinakagurang, mantang 2 anyos ang pinakaaki. Ang barangay health worker na si Faye Arnaldo, nahahandal naman sa naglalangkaw na bilang kan mga nakagatin ayam sa saindang lugar. Base sa mga pigpapaabot sa indang sumbong, buhing ayam ang kadaklan sa mga nangangagat. Aminado man si Arnaldo na didipisilan sinda sa pagdidisiplina sa mga kabarangay na may sadiring ayam. Dawa da kaya anong klase ning pagpagirumdom, day manako ko ang magsunod kan kadaklan. Huli kay ni plano naman daan nindang iimplementar sa barangayan ordinansa sa syudad na madisiplina asin mataon ning penalidad sa mga pabayang paraataman. Ang pangapudan ko lang sa mga residente dito sa barangay, kung ano man po ang mapag-ururunan dito sa barangay, kang ordinansa, dapat sunudo na iyan. Para sa lalo na yung mga buhi na ayam, maski sa nag-uudo, nakakaperwisyo man iyan sa mga nag-aaral lakaw dyan sa dalan na puro na lang udo. Yan man lang ang ko kaayan sa hinda. No, kung anong ordinansa kang barangay, yun na lang ang sunudo ninda. Sigun kay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia kan Albay Veterinary Office, nakakaalarma na ang padagos na paglangkaw kan bilang kan kaso ning rabies sa probinsya. Kaya puga-puga naman daan sa indang kampanya kontra digdi. Katunayan, pigo-obliga na kan sa indang opisina na mabakuna ng mga ayam sa bilog na probinsya, urog na sa mga barangay na may naitalang kaso ning rabies. Kapag na-confirm ko na rabies, K9 positive ang sarong barangay, automatic po ang probinsya ay matao po kami vaccine requirement and other supplies sa LGU. Sa LGU naman po, particularly po ang agriculture or veterinary office po ninda ng mga LGU, makondusir po sila ka surveillance at immediately sila po ay makondaki mass vaccination naman po sa barangay na higwang positibo. Apwera kay ni sigun kay Melia, padagos man ang sa indang pag-inkaminar sa kada barangay na magkaigwaning dog rescue station. Bagay na makakatabang nanggad nga ni mabawasan ang balaw-bagaw na ayam sa komunidad. Sabi po kitang mga paraataman kagito yung mga ayam. Importante po na ang ayam po ay ataman ng maray. Pangduwa po, mag-utob po kita naman sa tuyang ordinansa na ang ayam po, kung bako po nakagakod, dapat po yan nakakulong sa tuyang mga solar. Data po, hayaan po makaluwas at makadisgrasya po kita o makakagat or makadisgrasya mga motorista. Pigpagirumdum man ni Melia na maaatubang sa penalidad ang mga may ataman na ayam na mapapatotoohan na nagkaigwaning kapabayaan asin pagbalgar sa pigpapautob na Responsible Pet Ownership Ordinance kang kada LGU. Mientras tanto, sa pinakahuring datos kang Albay Veterinary Office, 21 K9 dogs ang positibo ngunyan sa rabies. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Presensya nin mga balaw-bagaw na may kaninan sa pag-iisip sa syudad nin Legazpi ikinakahandal na kan publiko. Social Welfare and Development Office kan Legazpi, hagad na makaagana nin mental health facility ang syudad. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Ikinakahandal ni Nanay Flor ang presensya nin mga balaw-bagaw na may kaninan sa pag-iisip, urog na sa kasentroan kan syudad nin Legazpi. Takot kaya siya sa pwedeng gibuhon kay ni sa iya o sa iba pang persona. Matatandan kaya ka nakalihis na si Mana sarong babayeng estudyante ang pinagbubungag asin tuwig para gunutan ng lalaking may kaninan sa pag-iisip sa Peñaranda Park ang syudad. Kaya naman laom niya lugod may gibuhon na lakdang ang lokal na gobyerno ngani masolusyonan ang siring na problema sa syudad. Ang mga tao man, imbis na arugaya ng gibuhon na pagkarawan ninda ang mga dapat ang maruga na tao, kinaawaan, hindi pinaglalaruan. Ako, maliit pa noon mga anak ko, sinasabihan ko na maswerte kayo, normal kayo. So,
Di dapat pagkaraw-karawan ng mga taong may arugayan. Ang parking boy na si Tatay Saldi, maski na ngani sa tinampudaan sa iyang trabaho, kinakatakot niya man giraray ang mga mapangkulog na mga balaw-bagaw na may kaninan sa pag-iisip, kaya dapat sa naman daang matawan ininin tamang madadagusan. Minsan naglalakaw-lakaw baga pa sa digdi. Naglalakaw-lakaw dyan. Siring ni Tatay Saldi as si Nanay Flor, handal man si Dre sa presensya kan mga may kaninan sa pag-iisip. Natatakot po kami kasi nung nakita namin parang hindi na safe dito maglakad-lakad kahit saan. Na kailangan po dapat na may kasama kang matanda or mas nakakataas sa'yo. Yung parang hindi ka na po safe sa mga nilalakan mo kahit saan. Sigun sa Assistant Department Head kan City Social Welfare and Development Office o CSWD o Legazpi na si Cecilia Arcilia, apwera sa pagdara sa kadlan, may iba pa sidang pigigibong lakdang ngani mahali sa tinampo ang mga balaw-bagaw na may kaninan sa pag-iisip. Siring na nakikipagkoordinar man sinda sa mga pamilya kaini. Aminado sa na si Arcilia, huli sa pagtios, kung minsan pipabayaan na sa nakan mga kapamilya na magbalik sa tinampo ang mga ini. Patience mo talaga. So, saludo ako sa mga pamilyang nag-aasikaso sa mga siring kanta. Talagang, sabi ko nga, obserbaran ko ang mga families na nakaulay midigdi. Madam, suko sinda, suko. Sabi ko, please lang, asikasuho nindo kasi warang ibang matabang kaan kamo sa loob ng family. Ipamati nindo ang love, ang concern, ang gabos-bos. Day mauyam. Sa ibong kan mga pigigibong lakdang kan opisina, nagtutubod si Arcilia na ang pagkakaigwanin mental health facility sa syudad ang saro sa pinaka-epektibong paagi nga ni masolusyonan ang nasabing problema. Siguro kung matatawan niyan kinakulaon ng budget na kasi bako lang yan 1,000 kasi talaga pag maintain ka yan under bagayan kan health kan DOH. So katakod kay ini nga poda na sanan opisina sa publiko na iyon na sanan maglikay ngani daay mabiktima o makulugan nin mga may kaninan sa pag-iisip. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. 27 anyos na lalaki gadan kan makuryentes sa Sorsogon. Asin bistuho na nasa likod kan Wild Tuk-Tuk Adventure Philippines na mauot malibot ang Pilipinas gamit ang tricycle. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadakat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia!
Nagbabalikan ako Bicol Online TV. 27 anyos na lalaki gadankan makuryente sa Sorsogon. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Dainang buhay kang madukayan ang 27 anyos sa si Erwin Batalya sa pigbabantayan kaning urigan sa Sitio Liman, Barangay San Francisco, Bulan, Sorsogon, pasado alas 3 kasudmang hapon. Sa investigasyon, nagluluwas na pagkakuryente ang ikinagada ni Batalya. Napag-araman, mantang nagpapakaon ang biktima kan mga ataman kaning urig. Nagpurbar subot si Batalya na pakaroon ang wire sa tangkalan. Alagad aksidenteng nakaputan ang live wire na nagresulta sa pagkakakuryente kaini. Nireport ito ni certain barangay kagawad na Marite Gentiola, kasama pa yung mga barangay official na pumunta po dito sa estasyon. Nireport na mayroong isang ang biktima po ay natagpuan nila na nakahandusay na sa lupa. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kang biktima sa sindang residensya. Sa pag-iingat po ng lahat, alam mo po natin yung consequences po nito. So sana kung medyo may aayusin tayo, dapat ipaabot na lang natin o sa mga eksperto nito. May mga barangay electrician naman po diyan at yun na lang po yung mga kuan natin, electrician dapat ang magsagawa nito. Kasi kapag hindi natin kabisado ang kuan, mahirap na at maaksidente. Sa datos kang Bulan Municipal Police Station, ini ang primerong insidente ning pagkakuryente na may binawian ng buhay sa sindang banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Pangwalong balay silangan sa Albay, pig-inaguraran sa nito. Detalye sa istorya ni Carmelo Balya. Dagos ng pig-inaguraran ngunya na aldaw ang pinakabagong balay silangan Reformation Center sa probinsya nin Albay. Presente sa pagtiripon ang mga representante hali sa PNP, lokal na gobyerno, PDEA asin iba pang stakeholders. Apwera sa inaugurasyon, dagos naman na nagkaigwanin pirmahan in Memorandum of Understanding para sa programa na mataong panibagong paglaom sa mga personang naimbwelto sa illegal na droga. Alagad maawot na magbagong buhay. Kailangan napaka-importante sa mga local government unit kasi isa to sa requirements para sa declaration ng drug-led municipality. We must continue to work together to create a drug-free Albay where every individual can live a life of dignity and opportunity. Makukuha sa banwaan kan nito pinakabagong balay silangan na pangwalo na sa probinsya nin Albay. Bagay na pinagpapasalamat naman kan lokal na gobyerno kan banwaan. Na meron na pong masisilungan yung mga naligaw ng landas. So, sabi po kanina ni Sir, pwede nang i-enroll yung mga PWOODs, yung mga pusher dito sa sa Balay Silangan para magkaroon na sila ng program. Pangapodan kan otoridad sa publiko, urog na sa mga personang padagos na naimbwelto sa iligal na droga, magbagong buhay na. Bukas ang gobyerno para magtuong suporta sa mga ini. Na minsan ang nagkamali at isabit yung sarili niya para dito sa reformation program na ito. Kasi ito yung magiging daan para sa pagbabago ng inyong buhay at pagbabago ng magiging isa na inyong pamilya. Padagos ang pag-inkaminar kan PNP asin PDEA sa mga LGU na maawot man magbugtak nin balay silangan sa indang lugar. Bukas sinda para makipagtabangan sa mga ini. Makipagkoordinar sana sa inda para sa magkakanigong proseso. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Wild Tuktok Adventure Philippines o ang lalaking maawot na malibot ang bilog na Pilipinas gamit sanan sa iyang tricycle na kaabot na sa Albay. Bistuhon ta siya sa istorya ni Nomer Corporal. Sisay mahunang kaya palang libuton ang bilog na Pilipinas gamit sa nang sarong taxicel o sarong klase ning tricycle. Ini ang pinatunayan kan 41 anyos si Arthur Reblando kang Cavite na tubong uwas Albay. Taong 2016 kan mabakal ni Reblando ang sayang taxicel o tuktok. Asin sa parehong taon, pinunan niya ng sayang tuktok adventure. Gamit ang social media asin Facebook page na Wild Tuktok Adventure Philippines, mas nabisto pa siya.
Digdi niya tiglalagan mga video asin litrato kan sa iyang mga nadudumanan na lugar. Nagpo-post din ako sa mga group sa Facebook, yung mga travel groups. Tapos minsan, nag-post ako doon. Syempre, first time nilang makakita ng ganito na inikot. Yung inikot namin nun yung Mountain Province eh. Syempre, di ba mataas yun. Ang daming shares. Doon siya nakilala. Tapos yun nagtuloy-tuloy na kami. More on pictures pa lang kami noon. Di pa kami nagbi-video-video. Baga parang libangan ko lang din siya eh. Tapos yun nga, nagustuhan din ng iba na lalo na yung mga nag-outdoor din. First time talaga nila nakakita ng ganun. Kasi ako pa lang din talaga yung kauna-unahang gumamit na ito as pang travel sa Pilipinas. Dugang pa niya, daimanda siya nagagastos ng dakula sa sayang mga biyahe. Apwera kaya sa matipid sa gasolina ang sayang tuktok. May mga nagsusuporta naman sa iya sa mga naagihan niyang lugar. May mga nagtataon ng pagkaon, bado asin kwarta. May mga bestman na may nagpapadago sa iya. In kasong mabanggihan siya sa biyahe, bagay na sa iyang pinagpapasalamat. Ayun nga, syempre pagka expenses, mas makakatipid ka, lalo na pag marami kayo. Ang budget kasi namin sa isang araw, 100 pesos per person sa pagkain. Tapos yung gasolina, hati-hati na kami lahat doon. Tapos yung sa pag-maintenance, minsan nahihingi lang din ako sa kanila para pambawas lang din sa maintenance. Pagbibida pa ni Riblando, bako sa nalakwat siya ang sa iyang tuyo. Hulita nagtatanuman siya ng puning kahoy sa iyang mga pigpupunduhan. Bagay na masinangaan siya kang netizens. Pagka ganyang bumabiyahe kami, meron kami mga project, yung mga nagtitree planting kami. Ang pinaka-project namin sa Mindanao pa. Sa Surigao tsaka sa Zamboanga. Meron kaming tree planting, tapos yung beach cleanup. Tapos magpapa-feeding din kami sa mga bata. Apwera sa iya, nakakatuwang nyaman sa iyang pigbubusol na advokasya an sa iyang mga nakakaibanan sa biyahe. Yun nga, gusto ko rin naman talaga na makasama sa World Talk to. Kaya ginuo ko na talaga. Sabi ko, kahit yung biglaan, natutuloy talaga, kaya yun yung masarap. Kahit nakakapagod, safe naman. Safe naman, marami namang aral na tune na sa biyahe. Exciting po pero may 14 days pa po kami. Mas excited, may aabangan pa rin po kami. Sobrang heart po. Kumbaga naataba ng puso kasi naging kasama kami dito ni Tito Art sa biyaheng to. Isa tong trip na makabuluhan. Para sa sarili ko na lang na nagagawa ko yung gusto ko habang kaya ko pa. Kasi sabi nga nila, di ba? Hanggat kaya mong gawin yung isang bagay na gusto mo, gawin mo habang kaya mo pa. Banggi kang Mayo 29 kampunan ninda ang pagbiyahe haling Cavite. Alas 7 kasubanggi naman kan maabot ninda ang syudad ng Legazpi. Asin sa mga masunod na aldaw, pababa naman sinda sundo sa maabot ang Zamboanga City sa Mindanao. Kung sain, nakatalaan sindang magkondusir ng clean up asin tree planting activity. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!